Азьланьтӥськом Светӥдорын куноын телеадӟытонмес. Юбилейзэ, 100 арес тырмонзэ пусъе туэ Можга педколледж но. Историез солэн туж тунсыко, кутсконэз вал Елабугаын, Алабгоын, 1918-тӥ арын. Кылдытӥз сое но нырысетӥ кивалтӥсез, дышетӥсез вал Трокай Борисов, удмурт азьветлӥсьмы. Елабугаын со дышетӥсьёсты дасясь семинария вал. 1922-тӥ арын семинариез кулэ луиз выжтыны удмурт автономилэн улос вылаз. Озьыен, 22-тӥ арын Можга черкогуртын кылдэ выль средней специальной дышетсконни. 1929-тӥ арын Можга черкогуртын тылпу гомӟемен педтехникум выжтэмын вал Можга каре. Интыяськиз со выль чебер юртэ. Можга педучилищеын дышетскизы трос дано адямиосмы: Даниил Яшин, Михаил Коновалов, Василий Ванюшев, Владимир Владыкин, эшшо кинэ ай вераны. Светлана Кибардина. Ну, мон но дышетски. Туж, туж трос дано адямиосмы йылпумъязы та педучилищеез. Али но педколледж со али нимаське, дася сыӵе ик ено, дано, оскисько, будэтоз сыӵе ик улосчиосмес. Кызьы улэ та вакытэ педколледж, таяз адӟытонамы. Дышетӥсьёсты дасянъя семинария, курсъёс, педучилище, колледж. Можга педколледжлэн дано ортчем сюресэз сярысь верало музейысь экспонатъёс. Татын люкамын педколледжлэн 100 ар историысьтыз тужгес яркыт вакытъёсыныз тодматӥсь материалъёс. Калыкмылы пеймытысь потыны луонлык кылдӥз Елабугаын ортчем удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамазы. Ӵапак соку Трокай Борисов кичӧлтонэн потӥз дышетӥсьёсты дасянъя семинария усьтыны. Мон малпасько, ас вакытаз Трофим Борисов ӧз ке кутскысалыз рос-прос, оло, кылдысалыз, оло, ӧз, ну, и азьланьтӥз но, мон шуысал, туж оскымон адямиослы бӧрсяз со сётӥз. Нырысь нуналысеныз кутскыса дышетсконниен кивалто ужзэс, калыксэс вань сюлмынызы гажась адямиос. Соослэн сюлмаськонъёссы чебер емышъёс сётӥз. Дышетсконни данъяське азинлыко дышетскисьёсыныз. Татысь потӥзы наука, образование, культура, политикаын вырись трос гинэ тодмо адямиос. Юнметэк-а, педколледжез шуо кадръёсты дасянъя кибит. Мон уже 32-тӥ арзэ ужасько, данъяськисько, татысь сомында адямиос, тодмо адямиос потэмын шуыса, котькудӥз шоры учкыса, вот, сюлэм шумпотэ, соос тӥни та борддоръёсын тодон-валан басьтӥзы, та дышетсконнилэсь данзэ ӝутӥзы, удмурт калыклэн интеллигенциез луиз шуыса. Ну, котькудӥз сярысь нимысьтыз трос кема вераны луоз. Трокай Борисовлэсь нимзэ нуллӥсь педколледж юбилейзэ пусйыны туэ сӥзьыл шуркынмон толэзе чакла. Дасяськон ужъёс пӧлын одӥгез валтӥсез — дано дышетӥсьёслэн 100 туспуктэмъёсынызы галерея усьтыны. Трос тодмо адямиос ведь Удмуртиысь но, асьме странаысь но татын педколледжын дышетскем адямиос потэмын, соос ведь туж бадӟым мур пытьы кельтӥзы асьме улонамы. Кӧня писательёс татысь потэмын, кӧня учкиськом но, и учёнойёс, государственный деятельёс потэмын, соос сярысь ми асьмеос газетын но гожъяськом, телевидение сярысь но гожъяськом. И вот со али тани юбилей дасяськон пумысен азямы ужрад пуктӥмы. Ведь педучилище, со ведь основное направление со дышетӥсьёсыз дасян. Ведь сыӵе ужрад пуктэмын ӧй вал писательёсыз, учёнойёсыз дасян пумысен, а вот сыӵе тодмо адямиос потӥзы именно со направлениосъя. А вот кин быдэс улонзэ, быдэс сюлэмзэ пиналъёсыз дышетонлы сётэ, соос сярысь материалмы, конечно, ӧжытгес. И вот музеймы усьтэмын бере, музейлы мон тоже, Надежда Евграфовна, сыӵе ужпум пуктӥ вал, сыӵе адямиос, тодмогес, тодмо адямиосыз тросгес мед тодомы шуыса. Ми кык ар талэсь азьло городъёсысь, ну, районъёсысь управлениосы гожтэт гожтыса дасямы. Кытын ке вань педучилищеез быдтэм дышетӥсьёс. И кудъёсызлэн бадӟым азинсконъёссы вань, бадӟым наградаоссы вань. И сыӵе материалъёсыз ми быдэс ар пумысен почти бичамы, татчы милям электронной адресамы лэзьязы, гожтэтэн но лэзьязы сыӵе материалъёсыз ведь. Вань сыӵе адямиос, кудъёсыз туж бадӟымесь азинсконъёс басьтэмын, кудъёсыз пиналъёссы тани всероссийской конкурсъёсы пыриськыло, асьсэос заслуженной нимъёссы соослэн вань не только Удмурт Республикаысь, но и российской наградаоссы вань. А ведь соос ведь основной асьмелэн, кызьы шуод, ужмы, кинъёсыз асьмеос дасяським, вот, милемыз со туж шумпотытэ, малы ке шуоно, педколледж, педучилище аслэсьтыз, кызьы, миссиезэ, шуод-а, мар-а, быдэстэ шуыса. Конечно, со учёнойёс ведь со ми научной марым ӧвӧл ведь учреждение, соин ик соос сярысь, конечно, тодыны кулэ, ми соосын, конечно, тунсыкъяськиськом, гордиться кариськом, сыӵе адямиос потэмын пумысен, но вот основное, конечно, сыӵе дышетӥсьёс потэмын шуыса. Педколледжын туннэ но дышетско быръем сюрес вылазы юн сылӥсь студентъёс. Татын кыдато соослэсь визьзэс но, мугорзэс но. Татын туж бадӟым база, шуом, улонлы но, аслыд но. Туж трос верало пиналъёс сярысь, кызьы дышетыны соосты, кызьы воспитывать. Соин ик дышетӥсьёс но туж умоесь татын. Нош со знаниос, кытын татын сёто, со тыныд быдэс улонэдъя яралоз. Быдтэм бере та педколледжысь туж трос интые можно ужан пырыны. Выборез бадӟым. Тани али милям вал практикамы государственный, мыным, мон сое ортчи Кизнер школаын, второй школаын. Мыным туж кельшиз дышетыны пиналъёсты. Класс туж умой вал, шулдыресь пиналъёс сюризы, ваньзэ валало, ваньзэ верало, юртто урок сётыны. Соин ик школаын ужаны туж шулдыр. Дышетсконни туннэ но данъяське кизилиосыныз. Одӥгез соос пӧлысь Елена Пушкина, сцена вылын ужан удысын ватсаса тодон-валан сётӥсь вуоно педагог. Али со куинетӥ курсын. Та дырозь трос пол вормылӥз ёросын, элькунын но Россиын чеберлыко лыдӟонъёсъя ортчылӥсь вожвылъяськонъёсын. Мыным татын кельшо дышетӥсьёс, кельше, кызьы милемыз дышето, марлы дышето, кельше, татын трос кружокъёс пӧртэмесь шуыса. И озьы ик татын трос саморазвитиен можно заниматься. А азьланяз мынам потэ луэме дышетӥсь, именно ужаме кытын ке ДДТ-ын яке ДШИ-ын, и дышетыны нылпиосты. А артистка луэмед уг поты? Ну, не знаю, нырысь ик потэ вал кадь артистка луэме, но татын тани кутски дышетыны нылпиосты, практикае ку ветлыны кутски, мон валай, что со мынам, что со нылпиос, что со ваньмыз мынам. Можга педучилищеез йылпумъям тодмо удмурт фольклорист, кылбурчи Даниил Яшин гожтӥз вал: «Вамыштоно ке, мед кылёз пытьы, вазиськоно ке, мед кылёз куара». Можгалась дышетӥсьёсты дасясь колледж шаермылэн историяз котьку улоз дано уж нуэменыз. Азьло но со, али но милям данъяськымон выпускникъёсмы вань. Кытчы гинэ ум мынӥське, ми пумитаськомы соосыз, ми шумпотӥськомы, соослэн ужзы мынэ, умой, ӟеч шуыса, данъяськиськом соосын. Шунытэз, утялтэмез кулэ каре адями но, будос но. Нюлэсо-ошмесо шаерамы пӧртэм будосъёс сяськаяло, пушъё, нош выль сортъёсты эскерон бордын ужало гурт возёсъя кун академиын. Туннэ милям студиямы куноын гурт возёсъя кун академиысь доцент, гурт возёс наукаосъя кандидат, элькунысьтымы гурт возёсысь дано ужась Татьяна Бабайцева. Ӟечбуресь, Татьяна Андреевна. Ӟечбуресь. Умоесь. Чырткемесь. Вот зэмзэ верано ке, гурт возёсъя кун академиын нырысь ик кин сярысь малпасько? Нимаз адями сад-бакча возись сярысь яке бадӟым колхозъёс, предприятиос сярысь, бусыос сярысь? Ну, ми дышетӥськом бере специалистъёсты, кудъёсыз бадӟым удысын ужалозы, хозяйствоосын, конечно, соос сярысь нырысетӥ. Но бакча мерттӥсьёс сярысь тоже ум вунэтӥське. Бакча мерттӥсьёс ведь озьы ик, кызьы шуо, сиён-юонъя кышкыттэмлыке, продовольственной безопасностез лэсьтон понна бадӟым уж. Бадӟым уж. Лэсьто, ведь быдэсто. Озьы. Ну, мукет ласянь, тӥ асьтэос но сад-бакча возись дыр. Возисько. Сотэк кызьы. Со тӥляд сортоиспытательный участок дыр. Озьы но шуыны можно, потому что выль сортэз сразу ке басьтӥськод, ведь со, может, тупалоз, оло уз тупа, азьло ик испытать кароно, сое бӧрысь ни бадӟымгес, тросгес кизьыны со сортэз можно, я со кельшиз ке, ӧз ке кельшы, мукетсэ утчалод. А вот со сортэз эскерон понна кӧня ар кулэ? Вот кизем дырысен одӥг ар тырме-а со? Тупа, уг-а шуыса, ну, валаны. Если официальной сортоиспытаниен ке, отын кык-куинь ар, куддыр ньыль ар но ортче. А Ас поннад бакча сиён лэсьтыкуд, ну, можно одӥг арын но. Ну, куазь но пӧртэм улэ ук, арысь аре уг тупа. Конечно, арысь аре уг тупа. И собере кыӵе музъемез но ведь эскероно, чаклано дыр. Озьы, озьы. Ага. И, ну, ачид-а, мар-а шӧдӥськод ни, тупаз-а та участокад та сорт, ӧз-а тупа. Кӧня сортъёсты озьы эскерыса потӥды, бакчады пыр поттӥды? Ой, лыдъян. Кӧня культураос дыр эшшо. Культураос но, кызьы ке мон лыдъяй, картошка гинэ 200 сортлэсь ятыр ортчемын ни, ки пыртӥм соин. Мукетъёс соин ӧй лыдъя ноку но. Ялан вошъямды потэ яке кыӵезэ ке быръиды но, тӥни ялан арысь аре? Вань кудъёсыз быръыса ни, соос трос ар ни, мон соосты мерттӥсько. А кудъёсыз дак уг яра, опять выльзэ утчасько. Гуртъёсы тани съёмкаосы, возёсъёсы ветлӥськод но, шуо, вот тӥни та, пе, нимысьтыз кидыслы бускель ёросысь басьтӥськом, и куинь ар улыса выльдӥськом. Кидыс быдтэ-а, мар-а, кыӵе ке но ӟечлыксэ куинь ар куспын? Висёнъёс, да, пыра, этот, люкасько. И соин вот, если картошка сярысь ке верано, отын вирусной висёнъёс сыӵе вань, кудъёссэ но кыӵе лекарствоосын но, кыӵе химикатъёсын но быдтыны уг луы. И со сорт просто как сорт быре. Сорт быдтэ, вырождение шуиськом сое. И со картошкаез но векчигес луэ, лябгес но луэ, соосты пӧртэм колорадской жук но ӝоггес сиыны кутске, ну, соос лябымын бере. Соин вошъяно. И со нимаське наукая сортосмена. Сое, ну, ми шуиськом, кык-куинь ар улыса вошъяно. А нош тани нимаз адямиос сярысь верано ке, гуртоос сярысь, ой, ведь соос ваче но вошъясько но, сортмес выльдӥм шуо. Ӧвӧл, со выльдон ӧвӧл. Ӧвӧл ук, ведь. Выльдон сорт со специально вань сыӵе методика, кудзэ вот выль сортэз кызьы бурмыто, ну, шуом, со картошкаез ик, например, сое бурмыто методами биотехнологии. Вань специальный отбор, клоновый отбор лэсьтыса, и сое специалистъёслы гинэ сётоно, соос гинэ могут, быгато сыӵе лэсьтыны. Бускельзылэсь картошка сортсэ вайизы ке, со ӧвӧл выльдон, со выльдон ӧвӧл. А со прямо вот со марым, кызьы тӥ шуиськоды, на уровне атома эскериськоды, на уровне молекул, клеток? Клеток. Со просто вандылыса микроскоп пыр прямо. Ну, сыӵе вань сыӵе метод биотехнологии, вот картошка выльдонын. Отын кутӥське 2-3 миллиметра гинэ сыӵе пичи вот кусокез, самой вандыса йылысьтыз ик, почкаысьтыз. Ага, а сыре со вот картошка пушъе, и вот соку вот почкаысьтыз со. И сое мерто, конечно, музъеме сое уг мерто, сое мерто агар-агаровой сыӵе вань, пробиркае пурма. Пробиркае, пробиркае. Ага. И вот со пробиркаысь сое будэтоно, отын вирусъёс уг луо, соин со вот именно йылзэ отысь басьто. И вот со вылысь ни потэ бӧрысь. Сыре, Татьяна Андреевна, со картошка, висись картошкалэн музъемез но дыр вирусэз кыле ук, выль сортэз вайид ке. Вирус со улэ пушказ, картошка пушкын, клеткаез пушкын. Музъеме со уг кыльы. Музъеме уг кыльы. Сокеныз со может огистыз мукетаз картошка. Вандӥськыса, вот картошка мерттэмлэсь азьло вандӥськом ке, огез висёнэз вань, мукетаз ӧвӧл, ми вӧлдӥськом ни висёнзэ озьы. Кызон висён кадь-а? Озьы ик. То есть вот сокеныз. Шуом, вот даже вот колорадский жукъёс но, соос огзэ сиёзы, мукетаз пото, выжозы. Выжозы и нуозы со вирусэз но сьӧраз. А зэмзэ вераса, тӥ асьтэос сорт поттаськоды-а? Ну, яке эскериськоды? Вот асьме академиын. Ну, академиын ми сорт поттон азьын ужаськом тритикалиен, кӧня ке сезьыен, кӧня ке етӥнэн. Асьме поттэм етӥн вань татын? Ӧвӧл на ай. Кутскемын гинэ со ужъёс. Со ужъёс кутскемын гинэ на ай. Тӥ кыӵе ке но азяды ужпум пуктӥськоды, кузь сӥньыс со етӥн лэсьтыны яке вакчи сӥньыс со? Ну, вань кузь но, вакчиез но вань, вакчи сӥньыс со, со луэ масличный. А асьме дорын кудӥз умойгес будэ? Соиз но, таиз но будэ. Тани паймоно кадь, со сортъёс сярысь вераськоно ке, ведь тӥ верады, ну вот, кык, куинь, ньыль будосъёс, сортъёс, кудъёсыз бордын ужа быдэс академия. Нош Тани со ик помидорез но, мукетсэ но басьтоно ке, арлы быдэ сомында выль сортъёс лыкто но, тросэзгес кунгож сьӧрысь. Отын сыӵе ӝог ужало-а, мар-а? Мар бордын ужко? Вот, ну, тодмамы но вера вал, турын-куарлы гинэ но, пе, газонной турын-куарлы асьме Россиын поттэм кидысэз но кытысь ӧй шедьты, шуэ, ваньмыз кунгож сьӧрын поттэмъёс. Милям кемалась сыӵе, ну, политика, мар-а, кутскемын, что семеноводствоен трос сыӵе ужась хозяйствоос быремын. Алигес сыӵе бадӟым программа вал. И вот али программа кутӥське на государственном уровне, чтобы семеноводство, куд-ог культураосын, кудъёсызлэн асьме кидысъёс ӧвӧл, со овощной но культураос, картошка но, масличной но культураос, вот сыӵеосыз, кудъёсыз, чтоб асьмелэн со сортъёс вань, учёнойёс ужало, но уксё окмымтэ, уггес окмы уксё и соослэн тросэн поттыны уг быгато, то есть вот сыӵе вот программа. И ещё всё равно аръёс но кулэ угось. Аръёс кулэ. Одӥг сортэз поттыны 10-15 ар кулэ. Соосты кыӵе ке но куронъёсъя возёно, куронъёсъя будэтоно. Конечно, конечно. Вот асьтэлэн, лично асьтэлэн, мар, кыӵе сорт мае поттэмды потэ кадь? Мае тӥ эскерысалды? Ну, мон ужасько озимой тритикалиен. Любимой культурае соин, со сорт бордын ик. Ну, со пудолы уг-а, асьтэлы? А аслым, ну, ноку но сыӵе малпанме ӧй вал, чтобы кыӵе ке мед ас поннам мед потто сорт шуыса, дыры-а уг окмы со понна, или... А мынам вал, куке тани пудо сиён дасяськом гуртын, маштаськыны но, мар но, турын утялтыны ветлоно вал ук. И вал сыӵе вакытъёс, куке, ну, участокъёссы ӧй вал, вань бусыос гырисько-кизисько анай-атайёслэн, и пичиен-пичиен лушкаськыса сен нюлэс кушъёстӥ, кытӥ турын пичаса. Секыт интыостӥ. И мон малпасько вал, вот мон учёный луысал ке, кыӵе ке но сыӵе сорт малпасал, 2 метр со мед будсал одӥг интыын. Али малпасько, кышкемыт ог 2 метръем турынэз утялтыны собере. Боды. Ну, вань сыӵе турын, шуиське, сорго-суданковый гибрид, мон сое нырысьсэ куке адӟи, студентка дыръям на ай практикае мынӥ Украинае. Отын Киевской областьын вал научно-исследовательский институт, Мироновский научно-исследовательский институт, отын практикае ортчи. Мынӥськом бусыетӥ, и маке турын куинь-ньыль ӝужда. Метр. Ма турын со, метра. Ма со турын. Мынам синъёсы ма быдӟесь. Сорго-суданковый гибрид вылэм со. Однолетняя культура сыӵе. Малы асьме дорын со? Ну, али асьме дорын тоже будэтыны ӧдъяло но, ну, 2 метра будэ, ну, куинь-ньыль уг буды. Ну, 2 метра но. Но со кизёно, то есть, мар-а, со марым кадь, кукурузалэн кадь, сыӵе юн модосын бордын-а, мар-а? Векчи модосо. Векчи? Векчи модосо турын кадь. И сылэ. Сылэ. Сорго-суданка, суданская трава, вот со ӝужытэсь. Одӥг лемлет малпанэ мынам быдэс мизиське. Сое кизё, особенно вот, ну, быдэс элькунамы со, конечно, шунытэз кулэ тросгес та культура, соин южный районъёсын. Ну, мукет ласянь, тани, Татьяна Андреевна, шуиськоды, вань будосъёс, кудъёсыз умой ассэ дышедо лымшор палан, вань таӵеосыз, кудъёсыз асьме палан. Но али сомындаез адямиос лымшор палъёсысь емышъёсты будэто, будосъёсты будэто сад-бакчаосазы. Асьтэлэн но вань, дыр? Вань. Озьыен луэ? Виноград вань. Ага. Арбуз? Арбуз, маке мынам уг луы ыльыз. Ну, будэтыны луэ, конечно, ки мыныны кулэ, дыр, эшшо ведь. Ки но, конечно. И, ну, малы ке мон, это, особо со та емышез уг сиськы и уг но мертӥськы. А виноградды удалтэ-а? Удалтэ. Мар кариськоды соин? Сиськом. Вань-а, вот агрономлэн синмыныз, тодосчилэн синмыныз учкыса, вот со, вань-а зэмлыкез со веран, кинлэн ке киыз капчи, нош кинлэн ке секыт? Ну, учёной кадь вераса, со, наверно, уд шедьты со юанлы кыӵе ке валэктон. Быгатӥсьтэм муртлэн ассэ шонере поттэмез-а со? Ӧвӧл, со кыӵе ке, наверно, Инмарлэн сётэмез кыӵе ке, наверно, со. Шӧдон дыр вань кинлэн ке. Мон ялан вот малпасько мынэсьтым бабушкаме, ведь неграмотный адями, школаын дышетскемез ӧвӧл, ма мертэ, со будэ. Тӥляд уг-а? Мынам сыӵе уг, солэн кадь. Укыр визьмо кутскиськоды дыр. Наверно. Ало, кыӵе ке но зэм но шӧдонъёс но луыны кулэ. Шӧдӥськод ни, кыӵе вакытэ тон сое шобыртыны кулэ, кыӵе вакытэ кисьтыны, кӧня. А вот со пушкад кыӵе ке, вот мынэсьтым юало, кызьы тон сое, куддыр, ку сое пытсано, ку сое усьтоно, ку сое вандоно, шуом, вот писпуосты, о ведь. Кызьы кытын ке пушкын со пуке. И шӧдон. Шӧдон кыӵе ке. И вот веран тазьы, вот соку тае лэсьтэ, сояз тае лэсьтэ, мон туж ӵем. Вот, а мон книгая вырисько, вырисько но. А ведь со кулэ, вот шуисько, кыӵе туннэ шуныт, толон кезьыт вал. И вот тоже ведь пӧртэм, ведь со будоз, со луло. Только вераськыны гинэ уг быгаты. Со шӧдэ, со вала. А кинзэ солэсь озьы ке но кылзэ вала, о. Со кинзэ ке но кылзэ вала. И, может, вот соин а кинлэн ке киыз капчигес луэ. Вот эшшо будослэн ог, мынам мамаелэн тани туж удалто арлы быдэ огречъёсыз. Со вазь-вазь мерттэ, ой, дыртӥськод ук, шуо. Ну, кезьыт на. Со вала, шӧдэ, ку соосты шобыръяно, кызьы шобыръяно, кызьы усьяно. Адямиос сяська потэ на, солэн огречъёсыз вань ни. Вот удалто огречъёсыз. Ну, кубистэз ук. Хоть кызьы луэ. Мынам али соседкаеным вераськи, мынам редиски, хоть ку мерттӥсько, редиски уг поты. Уг быгатӥськы, шуо. А, соседка. Соседке. А вот артэ музъемъёсмы. Ог кадь мерттӥськом. Солэн уг луы, мынам луэ. Вот тоже вот кызьы. Солэн мукетыз будос луэ. Вераськиськом, мон но вераськисько. Хоть ку теплицае пырисько ке, обязательно вераськисько. Мар вераськиськоды нош? Ну, нырысь ик ӟечбур шуисько, ӟечбуресь, кызьы изьыды, кыӵе мады кулэ тӥлед. Мон вераськи. Мады ӧвӧл. Удмурт сямен вераськиськоды, удмуртэсь-а будосъёсты? А мон ӟучгес дыр. Ӟучгес дыр. Мон на со вераськыны кулэ шуса тодӥсько мон но, но куддыръя вунэтоно, ас дуннеяз ветлӥськод, сыре как тодам лыктэ, привет шуисько но, всё. А вань сыӵе научное исследованиос но ортчытэмын, что вот будосъёсты, ну, кыӵе ке соослэн, видимо, вань электромагнитные колебаниос соос, вот, и вот шӧдо, кыӵе тон настроениен соос дынъяты пыриськод. Даже ведь специально кудъёсыз музыка но включить каро, например, классической музыка, мед соос будозы шуса, особенно тепличный комбинатъёсын, кытын трос будосъёс. Вот, если тынад йырыд кур, если тон сыӵе вот маке лек настроениен лыктӥськод соос борды, соос сразу кышкало, кызьы адями кышкало, со сыӵе шӧдон луо. Дорад лыктӥз ке кыӵе ке адями, ведь кыӵе ке кышкыт луэ ни. И вот озьы ик будосъёс но, соин соослы, соос борды, ну, мыным потэ, пиналъёсын кадь выроно. А вал-а меда чакланъёс, кыӵе сямо адямиосты ярато сыӵе яке таӵе будосъёс, шуом? Оло, со сямъёсын но герӟаськемын, тани кинлэн ке но кыӵе ке. Может быть, может быть, соосты но. А вал-а мылкыдды эскерыны, со борды кутскыны? Сямдэ уд вошты аслэсьтыд. Соиз биоэнергетикъёс дыр эскерыны кулэ ни ведь. Биоэнергетикъёс, наверно. Дугдали, на что намекаешь, шуэм потэ. Мынам, например, жаг турынэ тросгес будэ. Тонэ ик куазь яратэ. А жаг турын-то тоже ведь Инмарлэн пиналъёсыз. Вот. Турын ук. Турын. Будоз. Мынам корказы тани будэтӥсь сяськаосты тросэзлэсь кылэме вань, вот ӧз сяськая, ӧз сяськая, тышкаськи, мон тонэ куштон ни шуса но, соку ик сяськаяны кутскиз, шуо. Вань сыӵе, вань сыӵе, аслам но сыӵе вань, это, кышкатэме. Мон тонэ вандыса куштон ни, мон тонэ копалон ни, уд ке сяськаськы. Учкиськод, сяська ни. Кӧня ар сяськатэк улӥз. Ну, вот пионэ но мынам озьы вал. Сэре тросэз шуо, яблок пуос уг ке сяськало, емышез уг ке луэ, этот, ну, уг ке буды, мон тонэ вандо, мон тонэ корало тӥрен, сэре, шуо, мон пе тонэ возьытэ уськыто, сыӵе сынэмем ведраез, шуо, вылад ошыло, тон мед сяськалод шуса. Озьы но вань, вот, мынам лыдӟеме вань сыӵе пе, вот, крестьянской сыӵе вань, этот, традиция вал, ага. И но солэн, оказывается, научное объяснениез но вань. Ага. Вот ведра ошиськод ке, сынэмем, солэн корт ук, со кортез но кӧня ке пыӵа. Собере вайёсыз кӧня ке соос выдо, соос шунытгес, этот, шундыез тросгес басьто. Паськытгес луэ. Паськытгес луэ, солэсь соос сяськаенгес ӧдъяло. А эшшо тӥни сюлэм шӧдэм нош ик пулэ, о. Вот, опять со ик пулэ. Мон валэктыны вырисько вал мукет сямен. Соос но саклык висъямез кулэ каро ук. Конечно. Адями озьы-а, тазьы-а, тани быдэ вуымтэосты тышкаськиськом, со лякытэм шуса. Со саклык бордаз озьы кыске. Озьы ик оло, яблокоос но, озьы ик но, мед саклык висъялозы шуса, со озьы луо объектъёс. Только что вераськыны уг быгато, но куд-ог будосъёс, мон тазьы куддыр малпасько, малпасько. А ведь таиз тынад кылыд. Тон та вот сыӵе вот отношениеныд, сыӵе, шуом, кыӵе ке выль цветэз луэ куарезлэн, лызэктэгес, например, ӵужектэгес или, наоборот, золгес вожез потэ, вож, этот, цветэз. А со как раз кылыз. Мыным соиз уг окмы. Тайзэ мыным кулэ, сыӵе элемент кулэ, шуныт уг окмы, или наоборот, мыным пӧся. Сое ведь тоже валаськод ке, тоже будэз, будоз, тау карыны быгатэ ведь. Тау карыны быгатэ. Ми но тау шуиськом туннэ тӥледлы лыктэмды понна, туж тунсыко вал вераськонмы. Тӥлед тау. Туж бадӟым тау, одӥг кыл шедьтыса мед улоды вань будосъёсыныды. Тау. Вот мынам но сӥземе потэ вал: будосъёсты мед удалтозы, мед шумпоттозы, одӥг кыл шедьтыны мед быгатозы. Таӵе вал туннэ передачамы. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько тӥледлы ваньзэ умойзэ. Шумпотэ улонлы, шумпоттэ улонэз. Мон, Светлана Пикулева, сӥзисько сюлэм шуныттэс кузьманы быгатыны котырысь адямиостылы. Соку котькыӵе куазь но луоз шуныт. Мон, Светлана Белых, сӥзисько тӥледлы ваньзэ ӟечсэ, утелэ асьтэдыз но матысь адямиостэс.